ladies and gentlemen, and welcome to this episode of Berserk and the Band of the Hawk. I'm your host, Starnum Lander, and it's time to begin the first battle.俺たちの仕事は敵の食糧と補給物資を焼き払うことだ。奇襲を仕掛け仕事が済んだら一目散に撤退する。援護は？ない。敵の夜襲に備えるためにこの作戦に避ける戦力はないそうだ。け、腰抜け共め。顔色一つ変えない。それだけグリフィスを信頼してるってことか。 今回の新狩りはガッツ、お前にやってもらう。骨の折れる仕事だ。敵を牽制して味方の闘争を助けるんだ。死ぬ確率も高い。やれるか。命令だろ。そうだ。グリフィス試す気だな。これでやつも終わりだぜ。危険な仕事とはいえ、 こんな重要な役目、あいつを試すだけにやらせたりしない。グリフィスはあいつを信頼している。敵もまさかこんなところから奇襲を仕掛けてくるとは思わないだろう。それにこの風、行軍の音を消してくれる。しかも敵の背後から仕掛けるなら風上から火を放つことになる。 全て計算のうちってわけか。放て。夜襲だ。敵が後ろから。敵に構うな。一気に突破しろ。脱出する。When it comes to pure strength, Guts has no match. Yet Griffith, gracefully avoiding Guts's attacks, bests him. Having lost the duel, Guts keeps his promise and joins the Band of the Hawk. Soon afterwards comes Guts' first battle with the band. He is tasked with keeping the rear guard. Griffith assigns Guts this post not as a disposable pawn, but because Griffith has faith that he can do it. Meanwhile, Casca holds mixed feelings towards Guts. Yeah!
Guts! どうして戻ってきた。仲間を見捨てるわけにはいかないな。ぶっ殺す。危ないところに下がり。 よく生き残ったな、小僧。見直したぜ。グリフィスが見込んだだけのことはあるな。 こんなところで何やってんのよ。来いよ、飲もうぜ。俺はいい。あのガッツさん、さっきはありがとう。おかげで命拾いしました。 俺尊敬しちゃいます。あんなすごい戦いぶり、グリフィスさん以外に見たことないですよ。俺はただ自分の仕事をやっただけだ。礼を言われる筋合いはねえよ。照れるな。よし、クソ生意気な新入りに乾杯。 100年戦争って知ってるよな。ああ、なんとなくは。ミッドランドとチューダーの戦争だろう。そう、100年前にチューダーがミッドランドに侵攻して以来、未だに戦いを続けてるんだ。覇気もせず、よくやるもんだぜ。まあ、おかげで俺たち傭兵は食いぶちに困らないわけだ。ちなみに鷹の段はミッドランド側な。へえ。<笑> That's one thing I really like about this game so far is that because it is in the video game format, we're able to get more details about the Berserk story. Maybe you'll be able to learn some stuff that you wouldn't have if you've only seen the movie. Na Gatsu, Takano Dan ni kuru mae wa zutto hitori de yōhei de yatte ta no ka? Iya. Daibu mae da ga yōhei dan ni ita. Sore kara wa hitori da. Ma 詳しいことは聞かないわ。傭兵やってりゃ何かしら言いたくない過去は持ってるもんさ。はあ、ピピンよく食べられるね。俺もうヘトヘトで食欲ないよ。食える時に食え。何が起きるかわからん。ピピンみたいな大きい体と肝っ玉が欲しいよ。 The invasion of Tudor. Griffith possesses a wondrous kind of charisma. Soldiers fighting under Griffith show no sign of fear, no matter how dire the situation.
They have complete faith in Griffith and trust him with their lives. The Midland Army is gathering forces to take back the territory that was stolen from them. Scores of mercenaries were hired for this battle. Among them is the Band of the Hawk. So we're going to be operating Griffith now. So that's going to be cool. He overwhelms his enemies with a flurry of blows and also a powerful thrust attack to deal with sturdier enemies. And in his frenzy mode, he can change together endless attacks. He's got two weapons, crossbow, as well as his saber. みんな、気を抜かずにかかれ。 足だからね。援護するよ。手伝うよ。俺の足引っ張んなよ。 邪魔はさせん。 Yeah.
あといくつ勝利を重ねれば俺の夢は。鷹の段はどう？やっていけそう？わかんねえよ、そんなこと。ここは変わってる。他の傭兵団となんか違う。そんなもんかね。でも強いて言えばグリフィスかな。やっぱりここの連中はあいつに惹かれて集まったんだ。ここでは毎日血の間臭いことやりながら不思議と泣いたり笑ったり怒ったりできるんだ。あいつってどんなやつなんだ？わかんない。子供なのか大人なのか、いいやつなのか大悪党なのか、よくわかんないやつだよ。俺たち凡人にはわからない、一生かかっても手に入らない確信みたいなものを持ってるんだろうな、きっと。確信？何の？全てのさ。ここならきっと見つかるぜ、お前さんの居場所がさ。まだ答え聞いてなかったな。前の戦、なんで俺を助けに戻った？せっかく手に入れた優秀な手駒をあんなケチな戦でなくしたくないからな。ガッツ、お前は俺についてこい。今はほんの一歩に過ぎない。鷹の段も戦場でのいくつかの勝利もほんの手始め、ほんの始まりさ。面白いのはこれからだ。命を懸けるほどにな。俺は俺の国を手に入れる。お前は俺のために戦え。お前は俺のものなんだからな。お前の死に場所は俺が決めてやる。国を手に入れるだと？貴族でも王族でもない、ましてや騎士ですらない傭兵団の隊長が。グリフィスは当たり前のような顔して言いのけやがった。俺と大して変わらない、ただの一人の男が。あそこを飛び出して以来俺は何をやってたんだろうな。あっちこっちの戦場をただ駆けずり回って、ただ敵を斬って、ただ生き延びて。答えはまだ見つからないよ、ガンビーノ。こんな夜、化け物が人間を食おうと誘ってくるんだ。俺が盗賊だった頃、夜中突然コンパスが狂い出してよ。大丈夫、それは鉄の交渉の影響だ。ガッツはなんでそんなに大きい剣を使ってるの？重くて大変でしょ。ガキの頃から振ってたからな。子供にしちゃ体の大きさぐらいあるやつをよ。そうなんだ、俺には真似できないよ。偵察とか何か作ったりする方が俺向きかなって。私の務め果たしてみせる。Field battle with Tudor. I will have my own kingdom. Griffith spoke these words to Guts with a plain inevitability. It is not the kind of dream fit for the leader of a single mercenary band. The Midland army has hired the Band of the Hawk once again. Would victory in this war bring Griffith closer to his dream? This dream of Griffith's is so grand, Guts can't even fathom it. And now we'll be operating Casca. She combines martial arts with swordsmanship.
use charge attacks to do massive damage. She can throw the enemies. And in frenzy mode, increases her attacks. Alright, so let's see what she can do. お前。
私たちの勝ちだよ。人の温かみに触れ、白い鷹率いる傭兵団を己の居場所と決める。そして3年の月日が経過した。ガッツを切り込み隊長に任命しようと思う。俺たちはグリフィスの判断に従うだけさ。一番に突っ込んで死ぬのが奴にはお似合いで。そうか、ガッツには切り込み隊を率いてもらう。いいな。なんで俺が奴らの面倒見なくちゃならねえ。命令だ。わかったよ、隊長やりゃいいんだろう。やりゃすごいね、ガッツ。腕が認められたってことだよ。そうか。一人で剣ぶん回してる方が性に合ってるんだがな。隊長、ガッツ隊長。あ、誰だおめえは。ガストンと言います。切り込み隊の副長を務めさせてもらうことになりました。切り込み隊。ああ、そうだったな。よろしくな。まあ適当にやってくれ。はい、隊長。精一杯頑張りますんで。ガッツ、みんな黙って飲んでてつまんないよ。ねえ、騒ごうよ。騒ごうよ。ああ、騒がねえよ。また女に振られたのか。うるせえ。いつか貴族になりやがって、道歩いてるだけでマッパの女がコルカス様抱いてって寄ってくるんだ。それ怖くない？隊長、どうです？俺が仕立てたシャツの具合は。上々だ。着てねえみたいに動きやすい。お前器用だな。いい仕立て屋になれるぜ。隊長にそう言ってもらえるとものすごく自信がつきますよ。 Alright guys, that's gonna do it for now. I hope you had a good time. Thanks for watching. Please like and subscribe if you wouldn't mind. And tune in again next time for another episode. Still got a long ways to go, guys. It's gonna be great. Alright, take care.